17 Golaghatio constituency ni bisingo khobjak laithangnaI salo koktoma abai wngmani Bekorjola village committee bai khobjak gangthakur hatio TIPRA Motha Bodol Yakarwi khungsara ba nukhungni khorok thamra dokchichar voter BJP ni bana romkha hwnwi phia o koktoma abai wngma abo Tatal se hwnwi tini 4 salo koktumnaroni bwskango phaiwi saphakya Bekorjola village committee TIPRA Motha Bodolni adongrok joto media rok hambai singtini media focus khaijani thangma nangkukmani hingke sini Bekorjola bisini nginai tini sini Bekorjola bisini joto leaders of phaimanjak tai KWRO sini chairman phaimanjak phaijak tai vice chairman mia 19 tarik BJP rok sini Bekorjola bisini samnogor kamio sini bisini khoroksafano TIPRA Motha Yakarwi BJP thanai kwrwi tai gana buni 12 takar jolani kabang borok tubuina ke 105 voter 368 voter hwnai ke je mia borok sing sino samnogor kamio tubuina Bekorjola bisini TIPRA Motha Yakarwi BJP joining khaike manabo bebangno Tatal sino Bekorjola bisini khorok safano TIPRA Motha Yakarwi nai thanai kwrwi ang abono media ni bisingte joto BJP ni leaders rok nang saklaina musungo sini je Thangkha sini bubagra je sino sabnani sini man thainjornani thangtani sini je Thangkha no sabainani bagainai onya assembly ni tubuinai sini 17 Golaghatio je banchan khlainai je Motha no sabainani ta thangteng ang abono borni thani BJP ni leaders rok thane abono kokasarnai karon khoroksafano sini je Bekorjola bisini thangya uinai 12 takar jola he gana buni ni gari bai kabang tubuina ke je 105 voter ai 105 family he keba 368 voter ni je saklaimani abo sini 17 Golaghatio ni Thangkha no sabainani bagainai he keba sara TIPRA ganangai oroni kokno TIPRA Motha Yakarwi BJP thangkha hwnai ke je Tatal borok samani abo asole abo rok nang belai ke ang sajakliya selangka tamni bagai jaga borok obo hakeno je boroni IPF BJP no bwskango basarinai borok hakeno jaga joining khainai sini Motha no durbol khainani bagainai borok saitogoi tongo ang abono media ni bisingti kesarnai je tini sing 20 tarik je borok thanai 19 tarik je khaimani no taisa sing abono joto sini TIPRA Motha ni leaders rok ni thani angobo kokasarnai je Tatal lukmani no puitusai awina ke sini 17 Golaghatio takbo sing krak no tongo sini bebang no strong sini leaders rok khoroksafano sini supporters rok bo TIPRA Motha Yakarwi nai BJP ni bana tola thangya aboni bagai ang hai BJP rok no ang mas saklai phiro 17 Golaghatio jodi norok Tatal obahaike jodi kok bini tong hangke sing bwskangni dino sini leaders rok jota asuk tonglak sing obono sing krakhe sing podekep nanai sing step nanai kono bisio phano jodi onyo assembly rok ni tubuinai TIPRA Motha Yakarwi nai BJP thangkha hinai jodi norok taisa jodi kono jagao program khaike hangke sing obori bagai TIPRA Motha joto leaders TWR YTF sing krakhe obono step nanai obai sujok sing kuni dino phanreglak norok nang barbar khe norok thanang kaisa koimung sin 17 Golaghatio Thangkha no sabaina tanai sini bwskangni sini bubagra kaham lamao sinor nani thang tongthani manani jorao norok haita khaite tai ang joto sara TIPRA ni sini joto sini leaders rok nang kokasarnai TIPRA Motha ni media tei nungma bai kuni din puitusai awina ke kaham ke jasai khainai kebo bwkharok baya tike sing sini Motha no sing tep Thangkha khlailani bagai sing ma boknai o je 17 Golaghatio ni Bekorjola bisini samnor kami je TIPRA Motha Yakarwi thango mana bebang Tatal obne ke puitusari khoroksafano sini je bisini sini TIPRA Motha Yakarwi BJP thangya joto je sini tongnai rok TIPRA Motha ni borok na he keba BJP ni borok na basar kha abo norok kaham ke je media je borok focus rekha
norok abono mo nai nai di abono nang jot thani ko khasarnai tai sinor je phaiman ja phainai sini bisini chairman obono tuinai thaja thani media ni buskango bo saikhanarnai Williano media person na dalai no hamaya karo tamni Himalaya bising basang jio mahai bauta bas kok asai tongona norok rifrigui rutugui chini thani khobor na pamain bagui miani je chini pegorjola bisini samna para ekaba gangthagur bazar ni je borok tisamani jagao kosam MLA ni netrite je o jagao 105 family tai a jagao 368 ভোটার যে প্রচার খাইমানি আবো সম্পূর্ণভাবে মিথ্যা তামনি হিমালয় जों अ जागानि बरक जों अ बिसिनि बरक जों काहामके साइमानै दङ साबो तामो ब लाइन चलि ब जागा चलि ब जागा दं जों परिष्कारभाবে साइमानै दङ এবং जों सिनि सिक्ला बदल तिप्रा मथा ताई सिनि ब्रिरंनि बदलतै जों खबर नाखा आबो कोनो दिनो सिनि पेपरजलार बिसिनि मास सापना जागाव जयनिं रुई बरक तामो खलाय যারা আগে দা বরক হিমি দঙাই বরক না বরক BJP হিনাই চিনি তো খলাইনাই জয়নিং খায়ো হাই খায়ো ইরাই খায়ো হিনাই পুরাপুরি বাউতা বাস কক সাইনাই চলি দং কাজেই অ জাগাও আং অমহাইनो সানামु संगो नरक কোনো দিন অমহাই বাউতা বাস ককটা সাদি বাউতা বাস কক সাইনাই সিনি তিপ্রা মথানি যে ইউনিটি ন সবাইনানি তা থাংদি आगामी दिन जदिन अब हाइन अंगै तंखांके नरकनि बागै कायसा भयंकर जों चुनौती अथवा साबधानता रुबो नरक अमाहायता खायदि जों अमाहायनो जदि नरकनि तंखांके नरक बागै जों करा व्यवस्था लानाय